Сираттағы йылы эстәлекле тәбрикләү хатын тыңлау өсөн экран алдына Хәлим Кәрим улы Шәриповты саҡырабыҙ. Ул ошо көндәрҙә 70 йәшлек юбилейын билдәләгән. Уны яҡындары матур ғүмер байрамы менән тәбрик итергә теләй. Әле мәлдә Өфө ҡалаһында ғүмер итеүсе беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ, тормош иптәшем, атайыбыҙ, ҡайныбыҙ, ҡартатайыбыҙ Хәлим Кәрим улы Шәриповтың матур ғүмер байрамы. Уға 4 апрель 70 йәш тулды. Ҡәҙерле кешебеҙ 1952 йылдың йәмле яҙ айында Йәнсура районы Әбүләйес ауылындағы 5 балалы ишле ғаиләләрҙең береһендә беренсеһе булып донъяға килә. Өлкән бала булараҡ йорттағы барлыҡ эш уның елкәһенә төшә. Атайыбыҙ бер эштән дә ҡурҡмайынса тәүәккәлләп бар эште еренә еткереп башҡара. Минзиә һеңлеһенә Рим, Дим һәм Хәбир ҡустыларына ныҡлы терәк була ул. Буласаҡ тормош иптәше әсәйебеҙ Флорида Рифҡәт ҡыҙы менән мәктәп йылдарынан уҡ дуҫлашып йөрөйҙәр. Ошо мәлдәрҙән үк бер-береһенә терәк була улар. Әсәйебеҙ атайыбыҙға уҡыу буйынса ярҙам итә, атайыбыҙ уны һәр саҡ ҡурсалап, яҡлап йөрөтә. Мәктәпте тамамлағас, атайыбыҙ армияла моряк булып хеҙмәт итә. Ватан алдында хәрби бурысын үтәп ҡайтҡас, өйләнеп, беҙгә 2 балаға, улы Уралға һәм ҡыҙы Альбинаға ғүмер бүләк итәләр. Хәҙер һәр кемебеҙ башлы күҙле. Атайыбыҙ беҙҙең өсөн ныҡлы терәк таяныс, ейәндәре Айнур менән Тимур өсөн хәстәрлекле ҡартатай. Ошо көндәрҙә атайыбыҙҙың бер туған ҡустыһы Рим ағайыбыҙ Шәриповтың да тыуған көнө. Уны ла бер юлы матур байрамы менән тәбрик итеп, йөрәк түрендәге иң йылы хистәребеҙҙе генә юллайбыҙ. Бәхетле оҙон ғүмерле бул, яҡындарыңдың ҡәҙер-хөрмәтенә генә төрөнөп йәшә, тип өндәшә уға туғандары. Артабан хатты Хәлим Кәрим улына бағышлап дауам итәләр. Ҡәҙерле тормош иптәшем, атайыбыҙ, һинең юбилейың бөтәбеҙ өсөн дә оло байрам, сөнки ул матур тормош, тырышлыҡ, намыҫлыҡ, илһөйәрлек өлгөһө. Һинең тыуған көнөң 70 йәшлек юбилейың менән ысын күңелдән ҡотлайбыҙ. Һиңә ныҡлы сәләмәтлек, күңел тыныслығы, ғаилә бәхете, ҡайғы-хәсрәтһеҙ көндәр, аҡ бәхеттәр, балаларыңдың күңел йылыһын тойоп, изгелектәрен күреп, бәхетле оҙон ғүмер кисереүеңде теләйбеҙ. Биргән тәрбиәгеҙ бәхетле бала сағыбыҙ өсөн рәхмәтлебеҙ. Яҡыныбыҙ, киләсәгең ер кеүек матур, ҡояш кеүек яҡты булһын, тыуасаҡ таңдарың һәр ваҡыт нурлы, күк йөҙөң һәр ваҡыт аяҙ булһын, тип хаттарын тамамлай. Тормош иптәшегеҙ Флорида Рифҡәт ҡыҙы, балаларығыҙ Урал, Альбина, киленегеҙ Фатима, кейәүегеҙ Руслан, ейәндәрегеҙ Айнур, Тимур һәм барлыҡ туғандарығыҙ. Хәҙер яңғыраясаҡ йыр ҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Йомшаҡ һүҙле, ҡатылы булып, тәрбиәләй беҙҙе атайҙар. Бөгөн һеҙҙең кеүек үрнәктәр алып, үҫтерәбеҙ ғәзиз балалар. Үҫтерәбеҙ ғәзиз балалар. Атай, һине яратам тиеп әйтергә онотмағыҙ. Атайым тиеп, атайым тиеп, ҡосаҡлап алыуға ни етә? Ҡосаҡлап һөйөүгә ни етә? Кеше ғүмере Хоҙай ҡулында, атайлылар бәхетле йәндәр. Тормош аҡылы, донъя асылы, яралған атай йөрәгендә. Яралған атай йөрәгендә. Атай, һине яратам тиеп әйтергә Донъяла барлыҡ ғаиләләргә Хоҙай бәрәкәт бирһен ҡойоп, Хоҙай бәрәкәт бирһен ҡойоп. Атай, һине яратам.